Kardom, News 18 kelang arat aphan. Non neli kedo dak 21 Borjan constituency along kedo. Non ladak neli dak masi dolo, non Golden Jubilee mate 50 years Sertalin katalonji adim. Lasi nelitum adim nangkahumri ateng pen pulo pote ketangsi ke-onglo. Lapen nanglitum tame nangkelangdunji, Karbi Anglong arat aphan ta nangkelangdunji aphansi nanglitum pen ta choningrilo lapen nujok sitame ipon-etlo lapen non adet pang kepangdakji aphan alanglitum. Bang KSA atum bang ningkan phok ep chok ningkan Sertalin chok, Talin chok arni. Lasi jo, batai jo, bang Mai pi dopo, mai pi dopo. Mai kedo adim, thai kedo adim. Jo, anu jo, parjak po, anu jam parjak po. Lasi pai lasi apo, jo pan pin te, pan non te, batai jo tikum dona, temang dona, lambeng. Lo charli asong Sertalin ketalonji aphan pini dak, ako pulo mate ho, pandal kekimi aphan bangso anujok ke-ipon pangchengpon tanglo, lasi bangso anujok ke along chetong itum President General Secretary pen danglok, EM barim lo, Chairman barim, Iglong Timung, lapen kadokave dolo dak dohan. Lalo lasi penang ajiding penlo kachesik mek labangso Sertalin, KSA, mate Karbi Lo Charli Asong, laso ningkan isi keme pi pado aphan dak kachesik ho. Itum alohi sarpo Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphansi kehangji pulo, alanglisi vangpo pu nangchechakdunlo tame aniphai apor abang nangpidunde. Laso ajoine masi kedamtang nikep krepho bak dolo dak sai kecheng ho. Si non abang ke alang Bihu aphi pusi nangpudun pusi Bihu ke pini kechenglo. Si penap penap de kelom te kejutpo pusi labangso aphi ta apor nangpipo bon pusi ning kethe pensi pini abang ke labangso pandal dak mei pi kedoji aphan labangso kekim pangcheng jok esom dono, lasi kedo, mesen mer aphan pensi horpo Karbi aron atang pen horpo abong anam puset pensi itum klemlo, lasi ansose jakong horang, arve herai le bang semi thir klugi pu ning kethe pensi bangso anujok pini somponlo, lasi labangso mei pi kedo esek rambeng ave, ramphan ave aphan pechenglo, kadokave ahirjume ta chehangponlo, lalo lasi laso atengsi arnam arni pen ta jakong horang nangpidunpo pusi ning thelo. Lalo lasi keklem kedam aphan kachesik kedangpon kecheng, ketir keche-enpon pusi pini pen kechenglo. Lanchotlo kini. Hala arni abang ke hotpon. Arni abang ke hotpon. La non Karbi Lo Charli Asong ningkan isi keme pi ningkan phokep kepleng labangso Sertalin ketalon arni abang nelitum hot helang. Athe, ilitum Assam a Chief Minister aphansi labangso amei along kachephaponji aphan kachesik do, amatsi hala alangli a-schedule ateng asapso alangliphan isi a-date kanghong, lasi penap arni kangsam pelo patang nelitum press media angbong angno si nelitum paklangpo je koso a-date si labangso a Sertalin abang nelitum